Adong muse hamu, Amang? Oh, olo parumaen, ngalungki kurasa. Ai boasa dope tangis hamu? Seharusna nian las ma rohamu sahat hamu ison. Ai do hape, sapiningkir do parumaen. Torop angka dakdanak i. Torop ma na laho marsonduk iba. Ape gabe halungunon do na ro. Ala ni aha? Tingki di huta parumaen. Sebelum ndang laho dope nian tu anggimuna na di padang an. Olo. Patte, patte, inna jolma do mangkatai di huta. Di huta? Olo. Ah, hape boasa? I do, ah, parumaen. Mani lalak ni uduk parumaen. So tung tarsabon ma simalolongmuna i. Olo, songon on ma le, parumaen. Laho ma nian na hu anggimuna na di padang an. Sai huingot ma hata ni huta i, daripada seluruh i. Ah, i do hamu. Patte ningku, ndang igosa au. Ndang igosa ma au parumaen. Mulak ma au tu huta muse parumaen ala ni. Weh, hape di padang, molo mangkatai hami di padang i, bujang, bujang inna do. Aduh. Isi. Jadi, Wis. Boha palungku rohamu? Olo, parumaen. Ai. Bah, mangan si tangis. Olo, parumaen. Tapi mulak ma au tu huta. Huingot ma hata na di padang i. I do hamu muse. Bujang, bujang. Ai, amang pe tong. Igosa ma au parumaen. Olo, boasa tu nokko do muna songon i. Olo, maksud tu parumaen, pe maksud parumaen. Uma, tapi i ma ala na igosa i au di huta i muse parumaen. Ro ma tu so mandapothon hamu dohot bapak ni si Tarujung. Olo. Hape so dia dope hata saonari ni. Boha pala jam tangis. Ingot hamu. Au dope parumaen parsatu. Ndang olo dope hata panambutmuna on. Boasa ndang olo? Boha ro hubantu hamu? Ai so sahat dope au tu bagasmuna parumaen. Olo. Apa nga sehira nama marpadorong-dorong hamu hubereng tu au. Ai amang na marcerita, ala ni cerita ni amang i do gabe dorong iba. Tarsonggot iba mambege. Weh, unang baen hamu i mangalap. Parumaen. I ma. Ai pe hutamuna on, jonok muse do husumbar on ni. I do. I ma. So tung didok hamu hata na i huta i dison. Ah, ndang huboto pe songon dia pe parumaen. Ah, memang parumaen si Patte do rohamu. Ai, didok hamu muse. Ai, ndang adong sobanmu hubereng marparumaen. Unang hudok nangkin, unang hudok hamu. Na di huta i dison ningku. Ah. Ai, huta ndang boi dohonon bujang. Hape dison. Makana i asa dipake amang angka hata i di segala luat. Ndang boi songon i. Molo nga iboto hamu sala nangkaningan disumbar dipake hata ni di huta i. Didok hamu nangkaning, jonok do na sumbar tu son, didok hamu muse. Ai songon on do maksud tu parumaen. Wah. So sahat dope au di bagasmuna, nga so ro hamu be au ni. Ah. Ai hamu do sala mangkatai tu parumaenmuna. Ah, so ro songon hamu simatua. Unang mulak ma hamu songon i be, unang pala sahat hamu tu jabu molo songon i alusmuna. Unang mulak ma hamu na, ah. Dung laho ma ompung ni Tarujung. Baru. Anggo so iboto hamu mangkatai tong, anu, la gabe aman nunga dirabas anakmu. Ah, ndang olo ma hamu nian. Unang ma hamu amang, ah, ndang hamu hata songon i dison. Na garang hamu parumaen. Ah. Beko garang do da. Ah, anggo songon au do bapak ni si Tarujung. Husi korbut do hamu parumaen mula. Ndang olo imana, mabiar do anakmu tu au. Ah. So nang ompung Tarujung. Ai, sai dobo-dobo do hamu parumaen. Ye, dok panan dia amang sahali. Nga gabe mate ni. Na adong do hudok amang. Ai. Naeng tu toruan do amang kan? I do, beh. Boi do manompang kan amang? Manompang hamu? Ai, au buru-buru au parumaen. Sarupa do amang, na buru-buru tong au. Na buru-buru do hamu? Boi do kan amang? Ah, anggo songon i beta hamu ma parumaen. Alai denggan ma baen hamu parhundulmuna. I ma da songon i carana ate. Atau hamu parumaen, buru-buru au parumaen. Boi do boncengan ni amang au. Beta, beta, beta ma, beta ma. Ai au buru-buru au parumaen. Ai, gas sabuti amang, ai, belum buru-buru iba. Ai, songon dia do maksudmuna parumaen? Ah, na so pikir hamu do, na so tarotoho di ibana mamboan kareta on. Apa ko? Ah, ai, maksudnya amang on. Ai, na so bereng hamu do lumpur on. Ah. Aduh, mayat-mayat rem hamu. Saya pikir hamu do na mambuat kesempatan haru iba. Nah, hamu. Na manompang iba. Sorok hubereng hamu. Ai asa muse amang on, tutu do muse burung na amang on iba. Tongkin ma so parumaen, tongkin so parumaen. So parumaen, marhua muse. Amang, jete parumaen ko bah. Nangkaning nga so hamu isan. Holan na mingguntakan nangkaning so hamu. Nga tarujung on parumaen. Nga maksud amang on, naeng sangka amang on naeng aha iba. Ai parumaenmuna do au, nang songon i hamu mangkatai. Asing-asing do hamu parumaen. Asing-asing hamu parumaen. Ndang hamu maja on angka tu au. Ndang tahan be au parumaen, ndang tahan be au. Angka tu au arisan. So parumaen. Sama na manompang nga taruhon hamu au. Aga. Aga, aga. Songon dia do maksudmuna? Taruhon hamu ja tongkin. Sai tarujung, sai tarujung. Ndang tahan be au parumaen. Tongkin so. Maksud amang on naeng, naru amang on. Tongkin so. Tongkin ma. Sai hatop hamu inna. Lambat au. Nga tarujung on parumaen. Tarujung. Amang, parumaen. Ai so maila do hamu. Si maila, maila inna. Amang. Si amang, amang. Tahe parumaen ko bah. Ai ndang iboto hamu be. Ndang iboto hamu be parumaen. Agu, agu, so, amang. Agu, so, agu, so. Tongkin so parumaen da. Hatop hamu. Ai nga tarsosak au parumaen. Paima so parumaen da. Amang. Paima so parumaen. Amang. Hatop hamu amang. Tahe parumaen bah. Tobus ma. Ai aha do ho da tarujung on. Ba use ma amang, inang. Aha. Ai tarsosak au hu kamar mandi. Simatua sirabun, nya songon hamu simatua. Ya, si sirabun ndang hutanom do hamu. Amang do tanomon. Ndang tahan be au nga ni. Nga ni bulu-bulu sian nangkining ni rokok ndang tahan be. Beta ma beta. Roa ma hamu. Roa do pangalahomu. Hamu do roa. Nga ni do tarsosak iba. Sai asing-asing do hamu. Songon hamu nga ni tong tarujung, tarujung. So ma hata-hatami. Pangalo hamu mangkatai. Parumaen sirabun do parumaen so. Hata be. Beta ma beta. Horas. Bah, ane so do parumaen. I do amang, i sadia hamu amang. Dia do naeng parumaen on. Nga iboto jala hamu do na mangundukhon. Ah, me. Alai ba na laho mangoli au. Jadi sadia hamu. Ia sajabu nia calon simatuamuna. Jadi nga boha pangkataionmuna i? Bah, nga marsundukan be hami parumaen. Bah, di posna ma on. O i do, denggan ma i da. Holan arina nama nian parumaen, parohahononmuna do angka songon dia angka syarat-syaratna. O, tentang syarat-syaratna ate. Olo parumaen. I ma da. Ai ingkon mangurus KTP do inna hamu. Ingkon mangurus KTP. Hape so adong fotomuna. Ndang foto. Ingkon leanon do inna fotomuna, jadi foto hamu jo. Foto sa. Foto. Olo. O. Lean hamu asa adong leanonmuna fotomuna. O, kenapa ini parumaen? Foto hita parumaen. Boasa tu au fotomuna? Songon dia do haroa? Amang do, na foto ni amang do daeng tu KTP. Boasa gabe dohot au? Beh. Gabe songon dia do haroa parumaen? Kan di KTP ingkon adong do foto amang. Olo, nga ma foto sa foto. Ia asing do i amang. Ingkon tertentu do foto tusi. Jadi songon dia ma i? Ndang foto sian i dokkon. Urus hamu fotomuna i di. Hu dia ma muse urusan foto? Tu tukang foto an ma hamu laho tong asa pas ukuranna annon. Sai asing-asing do hamu parumaen. Boasa asing? Gabe hamu do hubereng ma parsulit au mangoli on. Ai amang asing, boasa gabe au asing? Ai kan na dijalo do ukuran ni foto i, so na foto biasa songon i. Nga karejo hamu ma karejomuna i. Ba hamu ba ya, ya amang. Na maulak hamu dongan mangkatai nian. Si. Laho ma au bah. Ba hamu ma amang. Bereng hamu. Elit tadi nang maning na. Ini amang, ini amang. Ayo. Aduh, ya amang. Pasrah diri, pasrah diri. Amang pe sala do, sian i amang nangkaning bapak ni si Tarujung amang. Sudah ma hamu mangoli songon i. Molo adong amang sisongon i, nda sisonggo-songgo iba mangkatai. Dang hamu ma, jongjong ma hamu. Jongjong ma hamu, ndang olo be ama, ndang olo be ama niop hamu. Mati nama na modo moni sop. Mas kalah kalau lucu. ninna. Horas kan kayak gitu loh. Ini mati, na mau syukur.